Dobro jutro. Piškotek, bi rekel Bicever. Danes je drugi dan Morzin. In od včeraj je še zmeri kula nisem zrihtal do konca. Aha, to blesek je. Dobro. Sprednja guma, ki ima šlao, drži. Zadnja nismo mogli napihniti, ker nima kompresorja. Tako da tu je zdaj zaenkrat tu. Mene od včeraj, ko sem se razbolkal pes, grozno vse boli. Tako da moram priznati, da danes bo kar trdih ene par fur. Moram reči. Drugo pa ja, ki vem, temperaturce so frišne, je fajn. Imamo na Rudzaku ona gor, ker je včeraj cel dež in tle je močna vlaga. Se bojim, da bo vse od blata za poštrofa Rudzaka preveč. In zdaj gremo spet na lepljeni side. Matejko, kaj boš povedal dobrega? Nič, gremo dol počasi, ker jaz nimam zadnje gume, tako da na lepljeni imajo kompresor in pol gor napolnamo. Let's go, baby. Kaj boš povedal, Miki? Smo ugotovili, da je več ilegal, kot legalnih trailov, ne? Skoraj. Nič, gremo po 15, ki je na karti označena z 9 dol, tako da let's go. Ja, tam je lepljeni, mi smo na Chamonix Express. Ne vem, kako se Chamonix, ne vem, kako se tu zgovori. Jaz sem danes na pletih, ker sem rekel včeraj, da pizda. Fuck off. Zdaj sem pa tako zabil, da je prav vilca pokel na mona. Prav šiba mašina mona. Cel vink sem predrsel, mona.
ta je bila pa huda. Imaš kaj za razmišljati, moja med potjo? V glavnem, to je zdaj dejansko prva fura danes, da reči. In že delamo neumnosti, jaz si Matej. To je bila huda zdaj. V glavnem, hotel sem reči prej to, da odkar me je včeraj razšošalo, mi je zdaj ful bolj klinac peljec, kako bom rekel. Po luknah se, ko mi je v bistvu zateklina na roki, mi konstantno pleše in malo boli. To sem se nad skočil. Sploh ne vem, kam grem. Kurva, sem falil linijo. Ne. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'm keep myself in check. My head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my best to move along. Push myself to be the best. O, pičku, materno. Ja. What the fuck? Listen
Let's go, baby. Odkrivamo svet domovina, tudi če ni naša domovina. Aha. Winged man, mona, s prve. Prav weird. Oh. Ah. I was headed for the trees, boy. Peli, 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 peli. Se šel v drevo k mali. Yeah, mona. Kje mi dela, mona, z gume. Ah! Ne, gre mi v... Ta čuden pizda. Niso nari nikoli enega, da te lepo usmerja. Viš, da imaš kaj zagoniti, mona. Zberi si, kamor greš, tam bom šel. Wow. No, smo rekli, zdaj gremo tle levo. Hajpanje tu na črne in pa podej. Ja.
Kaj nisem vedel, kam grem. Si bil desno? So kar, a? Bomo pogledali. Da, prav spehla nam ona. Je tako? A? Kaj je to? Oh. Zdaj ne vem, zakaj imam navado slediti ljudem pravoriti. Pa po moje je to dosti boljši zaradi same kamere ali nekaj. Zdaj sem bil včeraj uni, kekec naslikal, da si bomo iti počasi. Ta je bila pa kruta mona. In zdaj smo nazaj na uni, ki smo bili prej plavi. Tu imajo tle radi te bomo bolj požlati. Ne sem pa lik, da sem lik šel. Jas, lik za lik sem preskočil, kurba. Ne, izdaka, sem zajebil. Ne, sem bil prenizek. Pičku ti materno.
Pizda. Pazi drevo. Pizdu mater. Tu pa je ilegalka. Bo šlo? A? A? Stari, lej to! Lej to! Ja! Zapalo kurba. Ko me je strhalo kaj? Ne, ne. Ne, samo si zlomil celo vejo ti. Ma ne vem tudi... Ne vem. Kje bo šel? Tipo. Ja ne, jaz realno bom šel tlele. Na palce, če veš, ne? Ja. Moja ne vem, struktura je Ja, z remedijem sigurno ne. Pizdu materno ona. Jaz sem prav na meji vsake toliko, da me fukne čez betico. Ja.
Mogo iti desno. Gor. Da. Ja. Ola, zdaj smo dobili ono nazaj. Let's go. Let's go, boy. Yeah, boy. Ojoj. No, pida. Wow, ta je bil boljši, samo kurva, kad te fukne res v božjo mater. Ajde Miki, pelji zdaj po uni ilegalke, ki se naprej follow. Pizdu mater. Čakaj, da nekaj vidim. Tu je tu. Teh 5 metrov. Okay. Jaz in Matej sva imela malco na tem prelepem razgledu zdaj in nažrla so se koprasca, vmes so nas koze terorizirale, so htele naše jabke pojest in zdaj gremo dol. Klasičen moj izraz, gremo dol. Kaj gremo dol? Po vsej verjetnosti bomo vmes zaveli še eno ilegalko, ne to, ko smo šli zdaj, ker ta je bila božansko mastna. Tako da gremo na eno drugo, ko bo malo manj greasy shit in mislim, da nam ostane vsaj še ena zdaj pogledat. Pol pa vidimo, kaj, kam in kako. Tako da, to je to. Let's go. Oh. Može? To je pukno preveč po strani. O, pizda.
Jaz sem mislil, da umrem. Nisi bil? Ja. Kreten. A? Pa res, ja. Ajde, Miki, peli. Tle desno zgleda gep. Zapizdarija. O, pičku materno. Delal ti? Ja, Jaz sem bil tam zdrel samo nov. se verjetno gre vse v isto linijo. Pizda, sem šel slabšo. Pizd mater. Kje je, moramo, kje je to? O, pizda! Pizda! Ma, že v redi. To greš po jarku, po moje. Da veš, lužo pizda. Levo, mislim, levo. Star je to do diška gre noter. Da je prosim vse v bajku. Mene zna kakaj nekaj suha, bolj te li suho. Ti veš kakaj, te bolj ga zgušiš kakaj javma je. Pa ti pravim, tudi tle nekaj ne štima. Pač, ker to je toliko vode, jaz mislim, da to ni od dežja, to je po mojem samo od tega, ki pride ven. Mat pit smo na stari. Pizda, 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 pizda! Kako blato priješ te dol na koncu pičke, ti zmatrno. Star, jaz se nisem mogel staviti. Zato oni se nije pičkoda. Tako, njega je dobro, je.
Bi mogel iti že prej levo noter, ne toliko okrog, ko sem šel jaz. Mimo tebe tu, šta si šel noter? Kjerih? Teh dveh ta zadnjih. Ja, Si šel mimo? ja, sem že desno gor. Top, jaz to je, tako je samo... O, kurwa. O, pizda. Lih kar smo srečali ene lokalce, ne lokalce, mislim, avčanski dres imajo fantje. Pizda ti, materna, die Götter. Ne, na slabo drino, kurva. A tu z ilegalko tle. To ja. O, pička ti materna. To ja.
Ta je bila strma kot prasica, stari moj. Ti po huru. Pohore se demo, ona. Prej smo srečali eno lokalno klapo. Ajde, vozi, vozi. What the fuck je to? Ja, očitno je noter, med pišto gre še ena, ka mora iti tle noter. Ja, prije bolj na dnu ven, ne? Po moje prije bolj na dnu ven. No to bošk. Kar nekam, stari. O, pička ti materna. Ja, tam na koncu nima desk. Enako. Pizda sem iskal pedalom, ona. Miki! Nisem še staknil, Mona.
Zdaj greva po oni črni, ki so šla zjutraj z Matejem. In na koncu sem jaz menda zajebil in sem šel po eni liniji, ka sem spustil en kosene linije. Pičko mater. Sem zajebil. Olha, vê se eu tô clipe. Smooth as fuck. Wow! Miki! Pizda. Kreten! Kreten. A ja to greš šel zdaj popravljati. A? Lepo bando bo jaz tudi tu. Ragazzi, jaz in moj fratello se vračamo v Morzine. V 8 urah je bilo zadosti dobivanja, tako da danes pa hitro po tisti, ki smo šli včeraj počasi dol. Piči miško. A? Piči miško. Piči, miči, biči, miči. Ajde, gas. Čau. Ola, zdaj se dobu nazaj peliti za biči. Biči, miči, mači. Zaenkrat imam kaj za reči. Začetek sezone, zdaj so vsi traili spehlani. Razen kako ta luknja tle. Ampak ja, drugače je full nice, moram reči. Tudi ilegalke so kar smooth, ne. Ta gap sem pozabil, bi lahko cuknil, ne.
Ta del je ful dober. Šralp, ona. Ja. Kaj se hotel reči? Piste so v redi, zaenkrat so vozila samo plave in rdeče. So veliki. Tehnični so bolj, ne? Viš, kad tle moraš takoj žlajfati v bando noter. Wow, Miki! Ajde. To je moj bolj, sem dejansko super fizične bande, da po moj ni. Tle imaš dosti speeda, ja. Ni taka reč. Ja, tle je to samo, ok. Pizda. Ja, tako v easy potegneš. O, pizda! O! Kaj si, čau, Mona! Ma ta je una, ta črna. To je že kar decent size, ne? To je že kar decent, ne? Moraš že kar vedeti, kaj delaš, kurva.